Hello, namaskar bekkunore. Te icche ami bohut huji je amare ama idu berebatte Arunachalottun Kantamoni babu icche. Te Kantamoni babur bile hiju question age. Te jekke Arunachalottun ejer, te tare request gojjon bile sidu gele ekka molloi dega guribatte. Te hodokkani question tara jiyeni age, te siyeni guribo. Te ami bappede se question ani bana te suni no jene, judi se jinissan record gorle hoito ta adamor je manuchun agon, te sittun bej manuchune aro hobor pebak, ebong iyan bek Arunachalo Changmaunotte related. Te senotte once again, Kantamoni babu, Delhi idu welcome. Bekkunore pattoru turu. Jehetu ni nahi mui icche Suhas babu idu ene taloi dorson onei bohut mui khushi, bohut bohut dhonnobad dong. Jehetu ni nahi more padeyon as a representative ijebe, iye, ama somajje hoyekko agonne, jehetu ni nahi ama case-an hutturot gelo, e buro uno case-an. Ta baibattun iyen huttur gelo, senotte nahi mui tottun de ekkan question arise guribatte ne nahi mui toloi ottor obatte bohut darot. Accha. Te buro uno case-an do simple in a way, Supreme Court-ot judgment ecche 1996-ot. Te se judgment-an Arunachal Pradesh government-e implement no gore. Te ami jiddur chesta gojji, tobuo implementation noi. 2007-ot aro ekkan contempt petition dalle, te se contempt petition-an aro writ petition-ot convert guri don. 2015-ot 17 September-ot judgment icche. Te se judgment-e janat porendi judgment-ot order dede, preferably 3 major moddhe application-ani process gorana. Te se application-ani icche 2017-ttun 2025 ei gelogoi. Te almost 10 bojor oli se 3 majo jagat ekhono implement noi. Te Supreme Court-ot central government-e sekke ekkan petition dalle. Se petition-anot hoyede ami 3 maje process guri nw paribong. Te se poredi aro ekkan petition ama torobottun dala oye. Se petition-an daline dali ami hoyede ek ekkan application process gora ok. Te se application-ani process guribatte je case-an Supreme Court-ot pending age, 2019-ottun dhuri 2025, almost last 5 bojore ekbaro hearing-ot no eje. Paccho hinamai Chief Justice change oi gelakkoi, ekjoneyo se jinissan hearing no gore. Te siyen hono hitte progress no or hine, ami National Human Rights Commission-ot jekke Chakma Hajong Elders Forum-o torobottun ecchon sekke ekkan petition dei, bile Supreme Court-o judgment-an implement guribatte National Human Rights Commission-e jehetu teyoi original petitioner Supreme Court-ot, tar intervene gorana uchit. Te se poredi Chakma Development Foundation of India-ttun illegal census amare jiyen guribar siyon. Te se issue-anot do ami ama citizenship application-ani je process no or, se issue-an ecche. Te uttor dei dei gotte gotte, te ikke ami je jinissan gojji siyan olode Chakma-une jedokkani application submit gojjon, 4500. Sittun ami peyede 14an case, specially Lohitottun, jiunor police verification report correct, jigune DC samne oath loyondoi, ebong jiunor bongsodorun already citizen of India hisebe voter list-ot utton. Siguno application-ani porjonto je National Human Rights Commission-or direction-e, Supreme Court direction-e, porediyo Home Ministry-e process no gore, tarar je mala fide ba harap intention age, siyeni loi loi ami National Human Rights Commission-o idu jiye. Te ikke National Human Rights Commission-e siyeni ugure central government-ottun ar state government-or uttoran bacche age. Te siyen actually moddedi khub fast guri jiye. Te unfortunately gelle bojor 1 tarik June majot bek National Human Rights Commission-o member-un change oyon. Te iggo guri member elo, te jar phole goda case-ani, bara ama case-an noi, process noi, te senotte held up oi elo. Te 30 tarik December-ot, te bek National Human Rights Commission-o member-un appoint oyon. Te ikke ami se jinissan aro process guribong, tarare reminder dibong je central government-ore jadi direction dedok jate buro manuchunor citizenship application-ani process oi para. Te citizenship application-ani process no oleyo, Chakma-un still protected. Judgment-anot, order-anot lega agede, citizenship application-ani process no ona porjonto hono Chakmare tara bidesi hoi no paribak, nigili di no paribak. Te senotte tarare hiyo jone hinamai touch guri no paribak. Arunachal Pradesh government-e hobor pai iyun citizen, te jehetu tarattun administrative power age, ei senotte no gotton de ai. Te siyanor ortho noi ami case-an follow up no guribong. Te Supreme Court-ot do case ejana no ejana, siyen nijo ugure nirbhor no gore. Siyen olode registry ugure nirbhor gorede. Onek case ek jugoleyo no eje. Te jen ama iyen 5 bojor. Te senotte ami mone hojje je siyot no jeinei no jei, at least NHRC idu jebong. Te NHRC idu ikke jiyan puri age, siyan olode diyen issue. Ekkan olode ei application ani process guribatte tui direction de, ar tui jodi direction di no parocche oi, jehetu petitioner tor, ar 96 o case anot je judgment an jitte, siyanot petitioner hon National Human Rights Commission e, Chakma un noi. Te senotte tor daitto an olode tor judgment an implement guribatte tui Supreme Court ot arekbar tui move gor. Te se diyen decision or moddhe pending age. Te ekke buro manuchun oyeni, mui je hodan hobar sangor, siyan olode ami SEPO torobottun, SARA torobottun, CDFI torobottun follow up guri. Te usually court-ot ele bohut jinis list-ot eleyo, court-e honodin ama dokke matter-ani hearing no gorai. O next date eje, te next date hoi bojor pore eje, hono thik nei, siyan age lakke, ami siyot party hisebe agi, hintu sini move no gorer hini, indi National Human Rights Commission-e move gorer. Te motamuti processing jiyan age, jiddur pare pressure dibar sin. Ar se pore jodi sorkare jodi no pare di oi, Supreme Court-e jodi no pare di oi, te ami huddur paribong, court-ottun bej do amar hono power nei. Te jiddur pare prayer gurinei, dhakka dinei, convince gurinei chesta guribar sin. Ebong mui ei hodan hobar sin, buro unor ei je citizenship-an age, tarar jini. Ami bade do ei jabot hiyo jone no gotton. Citizenship Rights Committee-e petition-an dede ai. 2015 o judgment-o poredi. Kintu se pore hoite do hearing oi no. Te se buro unor citizenship movement-an senotte bana ami move guritte. Ar onno hiyo jone move no gotton. Mui ar ekkan sowal pujibar age. Amar Suhas dattun. Jiyok amar ne nahi jiyan situation ekku oi utti. Te ekku jagar sombonde yo problem age. Te ekku plus olode amar RC ani bon oye, ei birth certificate. Iyeni te hi gora jai, amiyo do ekku hul no pebar okto oye, tottun ekka suggestion sebatte. Tui huttur pojjonto amare siyan ba court-o jugedi ok ar je jugedi ok tui help guri paros. Amattun Arunachalo somossyan bujo poribo. Chakma-unor somossyan noi, Hajong-unor somossya. Amar je somossyan age, siyan olode nagorikottor somossya. Te nagorikottor somossyan di bage bag. Ek bag olode buro unor. Te buro unor songkhe do humi jade jade prai 2500, 3000 guri manuj agon doi. Te agami 10-15 bojor, 20 bojor poredi te je buro un jiun dejottun ecchon, siun tara hoito noyo thebak. Te Arunachal Pradesh government-or jittan olode ami bagiunore rage peleyo, officially iggo buro manjore citizenship no dibo, senotte tara process no gotton de. Te process gorle yes hodok, no hodok, te siyen aro court-ot jebo. Te senotte tara decision-an no dedon. Haron aribak hini. Te second citizenship issue ami jodi sei di oi, jiun idu jonmo oyon, mane 64-or ejana poredi. Te jibe jonmo oye sibe do citizen by birth. By birth. Te iggo family bile ami tolloi suppose dibei. Amar bap iggo. Mui citizen voter list-ot uttong, tui no udoch. Te tui no udileyo tui hono non citizen no or. Haron tui jodi establish guri parotte oi, ami iggo babor pu, amar document ani thai di oi, tui onno hono harone no pacche oi voter list-ot. Hintu still tui citizen. Citizen. Te senotte je nagorikotto somossyan age, more or less amar resolve oye. Hitte je pon jonmo oyon, sigun olakke, mane ejana poredi citizen by birth. Haror ekka ekku problem oi pare, jigunor hoito document nei. Te se document nei de manuchunore Arunachal Pradesh government-e relocation guribatte siye illegal census gurinei. Te siyeno ami ruke dei. Te first olode nagorikotto somossyan ami somadhan gojjei almost. Te ei je relocation siyano apatoto bondo guri dei. Te ikke RC-r residential certificate-or proshno. Te se residential certificate-tan do Chakma-unor odhikar age, legally-o pana uchit. Te siyen actually bana ami agede ikke jiyen case-an National Human Rights Commission-ot age, ebong member no thana poredi siyen process no or. Te ami bacche aide jodi National Human Rights Commission-ottun ekkan positive order pei, te sekke jodi ami court-ot jei, amatte favorable obo. Te senotte jodio somoy lager NHRC-ttun, ek somoy do case-an siyen sej obo. Te jar phole senotte ami siyen NHRC-ttun bacche agi. Te birth certificate-or khetre Chakma-unor do ikke birth certificate-ot je hom problem, te problem hubot? Problem olode jodi hono headman-e, hono ASHA worker-e jodi no objection certificate no don, sekke problem oi. Te Diyunor je problem-an elo, siyan olode Diyunor je EAC be elo, te se EAC bore ek dagi manye bejal guri gurai, te EAC be rag tuli tulai, te hotte tumi ki affidavit gurinei guri Changlangottun anogoi. Te jiyen hoito 350 ba 500 dinedi odo, te siyen ikke manuchchune 2000, 2500 tenga horoj guri padan. Bile 350 tenga dena hi noitik? Siyen noitik noi. Hintu still tui siyen solve guribatte jeinei je jiyen gojjo, Chitnar ekkan birat dangor problem guri di jiyen. Te se manuchcho ikke jibe complain gojje, DC be idu, jibe birth certificate-or complain complicate guriye, siyen do hono ittet nei. Sidikke guri RC jiyen elo, RC do ek dagi manye bej udum dum bej ton hini, onno jado manuchune ragoni oi complain guri guri sidduro lungi udi ai. Nole siyeno sidduro no lungilun doi. Te siyen still bibhinno bhabe enome address gora or. Te birth certificate jodi haro jodi hono ekkan problem oi di oi, siyen do tar fundamental right je pobor jonmo oi. Te se jinissan guri pari. Te jagar khetre amar je jinissan, siyan olode ami do ekkan jaga problem sari no di. Modokkonala jiyen sobcheye difficult elo. Te siyot ikke ami court-ottun stay peye. Stay. Te siyot Modokkonala manuchchune hono tenga di no padon. Siyon mui mo nijo personal iyettun di dongor. Hitte bana satjon atto jon petitioner. Tarottun jodi tenga magi di, tara ene hine moi hi hobo, obabot agon. Tenga nei hine do siyot agon di. Te ami mui senotte tarottun hono tenga charge guribatte no hong. Te siyen mui mo iyettun di dim. Te toma indi, Dharmapuro sindi, siyeno more or less solve oye, toma case-ano solve oye. Te ikke Deban Khatan, jiyen sobcheye difficult elo, se Deban Khatan-ot still order amar favor-e age, tara compliance report diye bak je pillar-un hoti gon, te siyen dibe bak. Te amar aro ekkan jagat jiyen somosse, je adamo inni tara pillar ni daksa, bile electric line ledok, ei line ledok, gas line ledok, manuchunottun jekke jaga ani lobak, sekke forest department-e hoide amar jaga. Te se jaga problem ani ami solve guri dir, for example, 132 KV line-or maddhome. Te ikke jaga somosse ani do more or less se Shillong pahar ok, Modokkonala ok, bek jagat hinamoi solve guri di. Te jodi hono challenge oi, ami siyen guri longong ba guribong, mane ekkan jagat bodoi ami intervene no guri hine, case-an guri no janon hine bipodot pojjon, siyan olode hinamoi M10-ot. Case-an guribar elo ekkan, tara gojjon ekkan. Te mui do ei jinissan hom, agedi je organization ela, ami ebar agedi, mane SARA, CDFI, SAT, ebar agedi do organization ela. Hintu se organization-ore do hi birth certificate ho, hi school-or certificate ho, hi jaga bepare, tara honodin implement, iye, interfere no goron, ba sahajjo no goron. Ami guri di, te siyen soli age, te siyen hono chinta guribar bishoy noi. Bekkani do jittei almost. Bana Modokkonala bagi age, siyeno jidibo. Thank you. Accha, jei hok, mui aro ekkan question guribar age. CCRCHU ikko nuo gurinei jodi revive ole hi obo? Revive no ole hi obo? Hi effect puribo ne nahi? Sette tottun iyen ekkena sadharon mui question arrive guribar sang diya. CCRCAP be jodi dibe faction-or moddhe egottor no onei oi revive oide oi, sale hon faction-o CCRCAP se problem-an solve no obo. Ta se problem-an Supreme Court-ot o solibo. Ta Supreme Court-ot jodi solede oi, siyanor ekmatro bhuktobhogi obakke Chakma Hajongun, haron Boro-uno petition-an ekhono porjonto CCRCAP nange age. Ta ikke senotte manye jodi somadan sande oi, se somadanan dibe je CCRCAP faction agon, tara moddhe gora puribo de. Te siyen jodi bana ikko faction-e mui bagi somajo manuchunore ninei gurim, hole te honodin siyen te establish guri patto noi court-ot. Te tarar senotte dibe faction-or solve gorana uchit. Te ditiyoto olode ikko organization-ot do hono bekkun manuj oi nw paron do. CCRCAP do hono Chakma Hajongunore any longer represent no. Hoito ekkale jekke judgment icche manuchune sekke support gojjon. Jinye tara onno organization baneyon, Right Cause baneyon first-e, te se poredi Chakma Rights and Development Society, te se poredi Chakma Rights and Development Organization, ar United Chakma Society, tara jinye ei dhoronor alada organization baneyon, sijettun dhuri CCRCAP harore represent no gore. Te ikke manye ekkan question guriba, tumi nije toma organization-or head, siyen CRD ok, siyen CNCI ok, siyen mone hole SAP ok, mone hole SARA ok, mone hole Arunachal Pradesh Hajong Student Union ok, ba Chakma Student Union ok, Chakma Student Union-or dibe faction ok, manye hobakke tumi siyot jeinei je hi CCRCAP hi gorolodi. Ta tumi siyot bekkun egottor oleyo, jodi onno faction-o egottor no oi, tomar hono validity nei. Validity. Te siyen gottonne basically diyen karone, ek dagi gottonne somajot sthan firi pebatte, arek dagi gottonne somajot sthan firi pele hono aro politically poredi use guri paronni. Je jinissan hon siyan olode CCRCAP-r je onno faction-o age, jibe Santosh-e lead gurije, se faction-o bade tumi Supreme Court-ot jeinei je hono sura guri patta noi. Ebong mui Arunachalo manuchunore ekkan hoda hom, siyan olode ami edok bolon Panchayati Raj-o judgment-an pelong. Te se judgment-an hitte no pei, siyot Chakma-une second petition dallon hini. Te jekke Amal Kumar Chakma case gojje, te se case-anot do bagi je petitioner-un agon, hi nam olo sibe nan, bagi je petitioner-un agon, tarare e Kali Ratan. Bile Kali Ratan Chakmare te respondent baniye. Te Kali Ratan Chakma te se respondent-un te alada tar siyot separate petition file no guri no guri, tar je hodani age, te sini respondent ijebe di dai, ta ukil-o do te siyot jobab di paron do. Jobab di paron. Haron ja ukil te do highlight guri pare. Te duri, siyot iggo bile Amal Kumar Chakma age. Amal Kumar tar jodi serbo petitioner than de oi, se serbo jone alada alada guri ba thai. Tai hoi gele goi, tai hoi gele goi, tai hoi gele goi. Te aro petition file gorana hono uttor no elo. Te tui siyot jobab di parli. Te se basic procedure porjonto no bujon. Te jiyot Supreme Court-e ekkore burut, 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 burut hearing guri dibar siye, ikke se petition an ar hinamai hearing-ot no eje. No eje. Te senotte amattun je jinissan bujo poribo, siyan olode Arunachalor je Chakma-unor setback-or, sini hono Arunachal Pradesh sorkarotte no or. Sini Arunachal Pradesh sorkar sarayo amar jide jittette. Onek somoy no janye gurinei guri jide jittette hotte. Te ei je CCRCAP jodi revive oi di oi, implication an olode Chakma unor, Boro unor citizenship case an aro Panchayat Raj case an dokke guri picche poribo. Ar jodi revive no goron, je ukilune agon, siune represent guribak, hissu no obo, case an negatively hissu affected no obo. Ultimately best obode jodi dibe faction of the CCRCAP tara egottor oi paron. Te duo faction of the CCRCAP r ekkan jinis bujana uchit. Ebong mui Arunachalo manuchunore ei jinissan hobar sem. CCRCAP 1991 2nd October-ot form ami gojjede. Te siyottun active member 91-ottun dhuri ekhono porjonto bana mui agonge. Baki sommon nigillon, sommon nigillon, se botte. Consistently lagi elunge mui. Te tumi bekkune hobor pa CCRCAP ja movement gojje, sini bekkani ei office-ottun oye. Te in fact, Santosh-e jodi no thedo, Subimole jodi agree no odo, idduro do no elun. Te ikke jiyuni CCRCAP holadon di, tara do honodin involve no elak. Te obviously manuchunor monot ekkan question thebo, bile jiyune president obar sadon, tumi pariba ni no pariba? Haron 30 bojor dhuri tumi do se case-anot jorito no ela. Se case-ani ekhono porjonto do ami saletti di. Mone hole court-ot dok, mone hole NHRC dok. Te senotte jiyan gotton, siyan sangadik harap obo, revive ole dibe faction-or hona usit. Ar Chakma jador baledi jodi sande oi, Hajong jador jodi baledi sande oi, Chakma Hajong jador baledi sande oi, sale do tarattun dibe faction-e mili mulai solve gorana usit. Siyot onno organization-or ham hi? Ami, tuiyo hinamai SAFF-or hinamai neta. Oi. Ami SAFF hamole suru gojji di 21-ottun dhuri. 21-ottun dhuri. Ebo 3 bojor. CDFI-o 21-ottun dhuri. Te ami bek hamani hinamai gorir, bek case-ani hinamai iye gorir, te hene goritte? Tui ham gorle puron organization no lage, nuo organization-ore paribe tui. Paribe. Ar tui ham no gorle puron organization-ore tor hissu no obo, ar nuo organization-ore hissu no obo. Te senotte revive gorle gottok, kintu dibe faction-e gottok, ebong baki je organization agon, tumi siyot jeinei je hitte besal no de. Tomar interest-an actually questionable. Mui buji parong ei faction of CCRCAP, tara hoi paron amar ekkan somossya age. Other faction no hoi pare amar ekkan somossya age. Kintu se onno organization, tui do nigili se sai already organization agon to, te tui se hi gorlo di? Te senotte hinamai Changmaunor ei jinissan bujana uchit je revival eje tara siyeni na tara je meeting-ot je question ani utte siyeni resolve guri paribak na uttor di paribak. Te senotte best way olode hinamai revive gurinei guri jedikke gottak sa petition anot at no dogi. Petition anot at dilegi ami 91-ottun dhuri sale ejir, ekhono porjonto sale age, te ami do sekke hono already no tebong. Ami attani hina bondo guri no tebong je edok bilon ham guri gurai citizenship, nagorikotto, voter list-ot anye, ek ekkan eviction notice solve gojje, last eviction notice porjonto High Court-ottun stay anye, pillar tullonne, pillar ulle fele dilloi, te tumi ene amare besal dibagi, cooperate guribade jaganot, siyan do ami manuchchune sebakke o ei somossani hinamai solve goro. Te amar olode Arunachal Pradesh government ekke besal no goreli. Suge santiye thana uchit te. Suge ei besalani hinamai gorana uchit noi. Te ami suge thele, te amattun sekke o neta obar purane hoi, te aro problem ani hinamai dagi ani. Te senotte amattun problem dagi anana uchit noi. Jai hok, bohut bohut dhonyobad. Ei hodani balokkani suni pelung. Te jehetu nahi muiyo bosti jeinei je mo song somajjore di ekkan hoi parongoi. Ei senotte bohut bohut ecche dinotte huji olung. Pattoro turu ai. Thank you, thank you.